Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abâli polè kalabân Ca Alex. Sabellunna abahas film, Ca Alex aberri'na informasi bahwa channel YouTube kalabân nyama Madura Review sè arèya ta' aktif polè kèna amarghâ terjadi sèttong masalah. Bân satèya Ca Alex aghâbây channel anyar polè kalabân nyama Madura Review Official. Dhâddhi jhâ' kaloppaè è-subscribe kèna. Bân ta' osa bit-abit polè, langsung bhâi dâ' ka filmma. Ècarèta'aghi bâdâ sèttong tentara Korea Utara sè jâgâ è tengnga malem bân berka' kalowar dâri markas militer. Sè ternyata tentara rèya nyamana Kim. Kim rèya kèna teppa'na aghâbây peta kaangghuy buru dâri Korea Utara dâ' Korea Selatan. Kim pun nandhâi setiap ranjau sè bâdâ neng hutan menuju Korea Selatan. Saamponna marè, Kim pun langsung berka' abâli dâ' markas. È kadhâghung teppa'na Kim ju'-toju' santai, Kim èentarè bân Samsul. Ternyata Samsul ampon ngaonèngè dâ' rencanana Kim sè buruwâ dâri Korea Utara. Kim pun ngancem Samsul kaangghuy ta' ngabâlâ rencanana. Sè ternyata kèna Samsul kèng noro'a Kim kaangghuy buru dâri Korea Utara. Ta' la tao dhibi' kèna dâ' remma kabâdâ'ân Korea Utara sè èpimpin kalabân presiden sè diktator. Dhâddhi ta' parlo èjellassaghi polè arapa Kim rèya mè' buruwâ dâri Korea Utara. È bâkto malem, tiba-tiba alarm gawat darurat amonyè, bân ternyata Samsul tadâ' è kasorra. Ketika para tentara siap kabbhi, Kim la tao kèna bahwa Samsul rèya arencana untuk buruwâ. Bân ketika Kim katemmon bân Samsul, Kim pun nyoro Samsul kaangghuy abâli. Samsul pun ta' ghellem kèna. Kim pun ngabâlâ bahwa satèya bânnè bâkto sè teppat kaangghuy buru. Bân tiba-tiba duwâ' tentara rèya ètemmo kèna. Akhèrra Kim bân Samsul èsèksa bân sala sèttongnga komandan. È kadhâghung komandan atanya sapa sè aghâbây peta rèya. Karna kaangghuy nyalamettaghi Kim, Samsul pun ngako kèna meskipun bânnè Samsul sè aghâbây. Tiba-tiba dâteng sèttong tentara sè ngabârin bahwa Jenderal Lee bhâkal dâtengnga dâ' markas. Akhèrra para komandan pun akompol. Sementara Jenderal Lee ghi' bâdâ è parjhâlânan. Saamponna dâpa', Jenderal Lee akhèrra atanya tentang kasus tentara sè anèyat buruwâ, bân pa' komandan pun langsung ajellassaghi. Jenderal Lee atanya polè, mon lakar Samsul la ngako, arapa Kim mè' ghi' ètahan kèya? Pa' komandan pun ta' bisa ajâwâb kèna. Jenderal Lee pun nyoro kaangghuy abebasaghi Kim. Akhèrra Kim èbebassaghi bân èsambi dâ' kantor pusat bi' Jenderal Lee. 조력 용의소 하고 보고하는 것이 좋겠습니다. È tengnga parjhâlânan, rombongan pun ambu bân adina Jenderal Lee bân Kim, sè ternyata Lee bân Kim rèya kèna sakanca'an. Tapè Lee bisa naè' pangkat dhâddhi jenderal amarghâ èkala' manto bân sala sèttongnga jenderal. Akhèrra duwâ' sahabat rèya acarèta tentang masa ghi' kènè'èng. Sampè' akhèrra Kim atanya, "Arèya entara kamma?" Lee pun nyoro Kim kaangghuy ngater dâ' pertemuan para jenderal. Sèngkat carèta, akhèrra dâpa' kèna neng pertemuan para jenderal, sè ternyata jenderal teppa'na mabâdâ pesta kèna. Akhèrra dâpa' dâ' acara inti, sè ternyata tanpa sepengetahuan Kim, Kim rèya ollè kenaikan pangkat dâri tentara biyasa dhâddhi ajudan sala sèttongnga jenderal. Karna Kim èangghep dhâddhi pahlawan amarghâ berhasil mèghâ dâ' tentara sè buruwâ. Akhèrra dâlem kabâdâ'ân bingung, Kim ongghâ dâ' attas panggung bân aberri' sambutan. 있다면 그것은 뛰어난 선견지명을 Ternyata kèna Lee sè aberri' jhâlân sopajâ Kim bisa ongghâ pangkat. Kim pun ta' senneng kèna karna Lee ta' arembhâk ghâllu. Sampè'-sampè' Kim ngako kèna bahwa Kim rèya andi' niyat buru dâ' Korea Selatan. Bân ternyata Lee jhughânan la tao. Mangkana kèna Lee rèya aberri' Kim pangkat sè lebbi tèngghi. Malè Kim ta' aniyat buru dâri Korea Utara. 간수 잘하나? Akhèrra kèna proses kenaikan pangkaddhâ Kim pun èlaksana'aghi. Tapè saamponna berkas la bèrès kabbhi, Kim pun ghi' pagghun berusaha buru. Kim entar dâ' parkiran mobil bân nemmo sèttong mobil sè ghi' bâdâ koncina, tapè Kim sadar kèna mon Kim langsung kalowar kadhibi' bhâkal ècurigaè. Akhèrra Kim pun nyarè jenderal sè teppa'na mabu'. Jenderal jârèya pun èpamaso' dâ' mobil. Ternyata rencanana Kim berhasil kèna karna para penjaga coma bisa hormat ketika Kim lèbât. Bân ternyata Pa' Jenderal jârèya èpatoron è tengnga sabâ bân Kim kèna paya ongghu. È tengnga parjhâlânan Kim ècegghât bân polisi militer. Kim pun langsung ngako bahwa Kim rèya ajudan jenderal. Karna sala sèttongnga polisi ta' parcajâ, akhèrra pa' polisi jârèya nelpon dâ' pusat bân ollè kabhâr bahwa Kim jârèya ghi' buru ollè kenaikan pangkat. Pa' polisi pun atanya arapa Kim mè' kadhibi'. Akhèrra Kim pun ngako teppa'na ajhâlânnaghi misi rahasia tentang kasus tentara sè buruwâ, bân Kim bhuto dâ' peta sè èsita kaangghuy bahan investigasi. Sèngkat carèta, Kim dâpa' è kantor polisi militer. Kim pun langsung ngala' petana bân nyalamettaghi Samsul. Kim pun ngajhâk Samsul kaangghuy buru dâri Korea Utara malem rèya kèya. Karna mon sampè' toron ojhân, posisina Ranjau bisa ngallè kèna, bân parjuwanganna Kim sè aghâbây peta kaangghuy noraèn Ranjau bisa sia-sia. Kim pun nyambi Samsul kalowar dâri penjara kalabân alasan èallèya dâ' penjara pusat. Sala sèttongnga polisi ghi' curiga dâ' Kim sè akhèrra langsung èpabiyar bân komandânna. Akhèrra demi kaamanan, polisi rèya ngaterra Kim dâ' penjara pusat. Meskipun Kim sempet nolak, tapè polisi rèya pagghun ngaterra. 보위부를 엉성하게 도왔다가 무슨 뒷말 나오려고. È tengnga parjhâlânan, polisi jârèya nelpon sala sèttongnga kennalan dâri penjara pusat kaangghuy atanya, bân merri' HP-na dâ' Kim. Kim pun langsung ngabâlâ bahwa Kim èsoro bân Jenderal Lee, tapè rè-pèyapè kèna. Akhèrra tentara sè nyama Jack atanya langsung dâ' Jenderal Lee. Saamponna atanya, Jack nyoro dâ' polisi kaangghuy nyambi Kim bân Samsul dâ' kantor jenderal. 우측으로. Karna ampon ètemmo, Kim pun berusaha kaangghuy ngala' pistolla polisi sè dhâddhi sopir. Kabâdâ'ân è dâlem mobil pun kacau kèna. Kim, Samsul bân pa' polisi arebbhu'ân pistol. Mobil pun olèng sampè' akhèrra kalowar dâri embong. Bân akhèrra mobil pun aghulèng kèna. Tapè ontong Kim bân Samsul ghi' bisa salamet. Tapè tiba-tiba Jenderal Lee bân pasukanna nèmbak secara brutal. È dâlem kabâdâ'ân terdesak, Kim andi' ide kaangghuy araop dârâ bân pèyapè matè. Saamponna Lee bân pasukanna lengnga, Kim bân Samsul langsung buru kèna. Aksi bâng-tabângan pun terjadi sampè' akhèrra Kim bân Samsul alonca' ka dâlem songay. Kim bân Samsul pun ghi' salamet bân dhuli ngèrèm ketika bâdâ tentara sè nyarè. Ketika Kim bân Samsul ngèrèm, tiba-tiba bâdâ orèng sè negghu' tèmbak dâri budina, sè ternyata ajiyâ para kelompok pemberontak. Kim bân Samsul pun èsangghu tentara kèrèman dâri Departemen Keamanan. Meskipun Kim bân Samsul berusaha ajhellassaghi, ketua pemberontak jiyâ sè nyamana Yuan pagghun ta' parcajâ. Sampè' sala sèttong pemberontak atanya dâ' Samsul, mon lakar Samsul toman è penjara pastè kennal dâ' rèng lakè' sè anyama Han. Samsul ngako ta' tao kèna, tapè è penjara bâdâ orèng lakè' sè obu'na gondrong bân bhâdhânna sè lumayan kekkar, bân ternyata ajiyâ Han kèna, sala sèttongnga anggota pemberontak sè ètangkep. Akhèrra Kim bân Samsul èsambi dâ' tempat persembunyian sè ternyata è dâlem ghuwâ. È dâlem ghuwâ, Yuan bân ana' buwâna arencana'aghi kaangghuy abebasaghi Han kalabân informasi dâri Kim bân Samsul. Yuan berencana kaangghuy nyalamettaghi Han malem rèya kèya. È sisi laèn, Lee teppa'na aghâbây strategi kalabân nèngghu peta, bân Lee nyoro para tentara sè èpimpin kalabân Kapten Jack kaangghuy maso' dâ' ghuwâ. Sementara Yuan ollè info dâri ana' buwâna bahwa tentara maso'a dâ' ghuwâ. Akhèrra Kim, Samsul bân para pemberontak buru kalabân lèbât jhâlân rahasia. Para tentara ta' nemmo orèng sakalè, sè akhèrra Lee nyoro para tentara nyarè è sekitar ghuwâ. Kabâdâ'ân pun teggang kèna è bâkto para tentara lèbât è sèdhi'eng para pemberontak. Ketika para pemberontak para' ètemmowa, Kim kalowar kaangghuy mancèng para tentara. Sè akhèrra Kim bân Samsul ètabâng bân para tentara. Samsul pun akhèrra èkennèng tèmbhâk kèna, tapè Kim tettep berusaha nyalameddhin. Ketika Kim bân Samsul para' ètemmowa, satèya ghântèyan kèna Yuan bân ana' buwâna kalowar bân mancèng tentara. Poko'eng tentarana ècèng-kocèng mon satèya. Lee pun aghigir kèna amarghâ para tentara ta' bisa mèghâ' Kim bân Samsul. Akhèrra ketika Jack bân tentara sè laèn abâli, Jack langsung èpor-tapor kèna. Kim bân Samsul pun ajhâlân manuju dâ' markas, karna jalur sè palèng aman untuk buru ajiyâ coma jalur perbatasan sè ampon èghâbây pètana bân Kim, bân jalur jiyâ bâdâ è budina markas. Saamponna dâpa' è jalur, Samsul pun labu aghulèng kèna, bân Samsul labu è antarana para tentara. Tapè ontong ajiyâ tentara sè laèn kèna, sè ta' tao bahwa Samsul rèya teppa'eng buruwâ. Akhèr kèna ketika komandan entara dâ' Samsul, Kim pun dâteng kalabân nyamar dhâddhi sala sèttongnga tentara. Ternyata para tentara rèya akompol kaangghuy ngambâ' Jenderal Lee, bân Lee pun aberri' tao tentang duwâ' tentara sè berusaha buruwâ, bân Lee nyoro tentara kaangghuy nyarè duwâ' tentara sè buruwâ jiyâ kèna. Ketika para tentara sibuk kaangghuy nyarè, Kim bân Samsul alaèn kèna, tapè sial rencanana ta' berjalan mulus. Kim labu kèna ketika ongghâ'â dâ' ventilasi udara. Akhèrra sèttong komandan pun sadar bahwa Kim bân Samsul bâdâ è dâlem. Komandan rèya nyoro ana' buwâna kaangghuy adobrak labângnga, sedhengan è dâlem Kim nyèram bensin bân ngobbhâr labângnga sè akhèrra langsung aleddhu kèna. Saamponna komandan bân tentara maso', Kim bân Samsul ampon buru. Bân ketika Kim ampon lolos dâri paghâr listrik, Samsul ghi' cècèr è budi, karna Samsul ghi' nyarè kalongnga sè ghâgghâr. Jhâ' mè' la bâdâ bhâi Samsul rè kèna ghel-magghelin. Sè akhèrra Samsul èkennèng tèmbhâk. Kim pun berusaha kaangghuy nyalameddhin. Bân karna la ta' kowat, Samsul messen dâ' Kim kaangghuy maghi kalong jiyâ dâ' mama'eng, saamponna Kim dhâggi' dâpa' è Korea Selatan. Akhèrra Samsul ètèmbhâk bân Lee kèna. Sabellunna Lee nèmbhâk dâ' Kim, Kim langsung nèmbhâk kaadâ'. Sambil lalu berka', Kim nèmbhâk dâ' lampu sorot sopajâ Lee ta' bisa ngatèla' dâ' pergerakanna, tapè sayang Kim pagghun kennèng tèmbhâk kèya. Kim pun sempet putus asa è bâkto kompassa rosak kèna karna coma jiyâ penunjuk arah dâ' Korea Selatan. Tapè Kim tiba-tiba andi' akal kalabân aghuna'aghi radio bân nyarè sinyal dâri Korea Selatan, akhèrra Kim pun semangat polè. È bâkto dâpa' è ladang ranjau, Kim mokka' pètana, tapè parcoma kèna karna ampon toron ojhân sè berarti posisina ranjau bisa aobâ. Akhèrra Kim ta' peduli, sè penting Kim marè berusaha, berhasil ta' berhasil ajiyâ pecca'eng di-budi. Akhèrra Kim langsung berka' kèna, sedhengan Lee bân ana' buwâna nèmbhâk dâri budi. Bân ketika Lee maso' dâ' ladang ranjau, ana' buwâna nèddhâ' ranjau kèna. Kim pagghun berka' sampè' akhèrra mata'arè ombâr kèna. È tengnga parjhâlânan, Kim terjebak neng lumpur hisap sè akhèrra Kim pun nyellem kèna. Tapè ontong ternyata Kim ghi' bisa salamet. Kim pun para' dâpa'a dâ' perbatasan Korea Selatan. Ketika Kim ngatèla' rombongan tentara Korea Selatan, Lee tiba-tiba muncul è budina. Lee pun nyoro Kim kaangghuy abâli, karna menurut Lee parcoma kabur dâ' Korea Selatan. Pamarènta Korea Selatan ta' kèra narèma Kim karna Kim berasal dâri Korea Utara. Tapè Kim ta' ghellem kèna sè akhèrra terjadi perkèkèdhân. Meskipun sempet terdesak, Kim ghi' bisa mennang kèna', tapè karna Kim ghi' nganggep Lee rèya kancana, Kim pun ta' matè'è dâ' Lee. È perbatasan, Kim ngala' telpon sè ampon èsadhiyâ'aghi bân pamarènta Korea Selatan. Kim pun mènta izin kaangghuy maso' dâ' Korea Selatan. Tapè ternyata Lee ghi' nabâng kèna'. Ketika Kim berka' dâ' lorong perbatasan, Kim èkennèng tembak sokona. Tapè Kim ta' menyerah, Kim pagghun bangkit kèna'. Tapè sayang seribu sayang, ketika para' dâpa'a Kim èkennèng tembak polè. È dâlem kabâdâ'ân sakarat, Kim berusaha nyèddhing garis perbatasan. Ketika Lee nemba'a, tentara Korea Selatan dâteng pas ketika Kim nyèddhing garis. Lee pun ta' bângal nembak kèna', karna mon sampè' nembak artèna Lee memulai perang. Akhèrra Lee pun abâli bân Kim ètolongè bân tentara Korea Selatan. È akhèr film, Kim entar dâ' orèng towana Samsul kaangghuy maghi kalong sè ampon èpatoro'. Bân film pun tamat.